So logic lah secara nyamai agi lah kira baka gela ke nadai bisi tusah la ke senang penyanyi kita tu tadi pe penghibur kita tu tadi sampai malam nya sehari 50 makai sehari berapa enti. So berapa hari dia? Dua hari. 50 50 100 tepuk ke dia. Tak ke 340 tadi tambah baru 100. Kira kasar 440 dah termasuk makai enggau ngirup sehari 50. Transportation enti hotel ataupun inn endur iya diau tu tadi pasar Kuching dia. Endur merindang tu tadi ba Semerahan. Kita enda ga ulih ngambi. Iya nadai ga bisi kerita. Nadai ga bisi transport. Enda patut ka ngarap ka orang engka bisi ga orang baik ati ka nganyu tang enggai nyadi ga baka nya enda enda nyamai ga neh ngena grab. Diatu bisi sistem grab. Kangau aja grab datai bebayar nya enda free nya. Baka nya meh tadi ti endur ngangau orang amat meh nya free betulung tang orang pun ngiga makai. Okay. Ukai penyanyi nya aja ngiga makai. Kita ke ngangau pun ngiga makai. Nya meh kebuah kita ngundang artis datai laban kita nemu iya tu tadi mayuh peminat lalu mayuh orang deka datai ngagai pub kita ngagai palan kita lalu sales kita niki kita nyamai ulih mayar sewa lalu kita senyum ada senyum laban mayuh orang ngirup mayuh orang ngorder bekeret-keret oh sales niki oh gaga sales ke sehari sebedau tu tadi Baru manggai 4000 hari Isnin sehari nya 2000 setengah. Minggu lepas paling-paling tinggi pun 4000 setengah. Te sehari tu laban bisi ngundang penyanyi ke meletup tu tadi. Katakanlah meletup. Meletup ke enda meletup iya bisi peminat iya empu. Kita ngangau. Tang tiba sales kita meloncat 8000. Bedau agi pegila. Hari enam. Hari lima dah 8000. Hari enam ku enda nemu lah. Semua kitai ka ngia makai. Nyadi berapa ka dibayar ngagai artis tadi? Dua malam. 500. Ulih ka? Logik 500. Udah kira tolak kira semua tambang kos makai diau semua udah kira magang. 500. Nama ti ke ulih artis ne tadi? Nama nama lah pemulai ngagai penyanyi tadi? Merindang orang gaga, cheers, ngambi gambar selfie, sign, gaga, happy nya aja. Nya aja. Bedau kira pulai nya. Tambang mansang aja nya tadi. Bedau kira tambang pulai. Udah iya merindang beri enda patut enda makai. Kira kasar. Kita meri 800. Dua malam. Logik? Dua malam. 800. Untung kita bisi niki 60% dua malam nya. Tauka 70%. Logik? Kita meri ngagai artis nya tadi 800. Enda logik. Ke patut ga ribu. Ribu nya nadai ga nyebut nya puluh ribu, nadai. 1005 laban artis nya ari Miri. Kita Kuching. 1005 tauka 1008 dua malam ulih. 800 800 semalam tu 800 malam pegila 800 pun ulih. Laban kitai bela begiga ke makai. Tang, ulih ke enda ulih nya begantung enggau logik kah kita maya artis nya baka nya, penyanyi nya baka nya. Bepanggai ngagai kita empu mega. Penyiru kita empu enggau enggau ikhlas kita empu. Enti kita tama, naka nya meh bulih kita. Kita enda ka bulih lebih agi ari nya. Kita ka untung lebih ko jaku. Enggai mayar lebih, enggai mansut ke lebih laban meda income malam tu mayuh. Kita enggai mansut ke lebih. Salah penemu nya wai. Salah. Orang ke ngemansangka bisnes nuan. Orang ke nyukung bisnes nuan nya tadi. Siapa? Customer. Datai. Sida rindu. Sida support. Sida bebeli ke beer. Sida rindu chill ba tempat nuan laban bunyi sistem nuan manah. Laban artis ke dikangau nuan tu tadi menarik. Enda ulang-ulang aja bisi artis baru. Laki enggau indu ukai te indu aja te dangdut aja aja te nya aja minggu depan nya. Nya bulan depan agi nya baru. Nyu setahun setahun nyu nya aja. Variety kan sikit. Enda salah untuk cuba benda baru. Laban penghibur tu iya bisi peminat iya tersendiri. Amat mayuh peminat tu. Enda ulih dibanding nuan enggau peminat siti tu. Enda ulih enda ulih dibanding. Iya bisi mua-mua baru. Enti nuan ka mansang dalam bisnes nuan empu, nuan mesti ka. Mayuh agi enda kan lah pusu aja ke ambi kita bisi empurau, bisi ikan kelik, sardin. Mayuh agi, mayuh macham. Enti ba pegung nya aja kita ka nginti, ba pegung nya aja meh tedempa kita. Enda pia ka? Enti nuan ka mansang agi bisnes nuan, nuan mesti ka nemu ba nama iya bisnes. Duit modal keluar. Kitai ngaga bisnes ukai ka untung aja. Enti ka untung aja, bisi chara iya ka untung aja, nipu. Nya aja.